Kumeno, wuye wek awac ni, lawi rwodi ma megwa Rwot David onen acana obedo ki kare me lok ki wan luco lok angeya, kun lok eni otimme ki i wi got i gange madit ka ma tye iye i wi got, ma en obedo ki kare me cwalo dwone kun loko ki Acholi weng. Eni en aye message ma mege me mwaka manyen, tin nindo acel. Kite ibineno kwede, kite obutum kwede, an atamo ni Lacwec myero omiyi kero, ibed bene imwiny lok pa lawi rwodi, tam ma en okatti kwede. Kumeno bene dong, an pe abidugo i show, abiye wek lokke ocit kore ki kore. Ka bene ityeko mwinyone, program mukene obumedde i One Luo TV. Kong kumeno, nindo acel, dwe me acel, mwaka 2029, i One Luo TV, aniya pat. Robert Larubi, Wacito wacimunyo lok pa lawi rwodi, Rwot David onen acana miya aryo kun en loko ki lwakke kabedo mapat pat i lobo man. Kombeddi kitwa dong oballeo, nenen dong awaco kitwa, kitwa me tic matek dong peke kombeddi, kitwa me ada kombeddi dong peke, kitwa me marre dong peke, kitwa me wat dong peke, kitwa me woro dong peke. Maracce loyo en aye kitwa me tic matek pien wek jami obed maber nongo itiyo matek. Tic matek-ki eni pe ni tic me pur keken ento tic pa ngat acel acel ma tiyo. Ka calo an Rwot, tic ma an atiyo macalo Rwot myero ati matek dok ki cwinya ducu. Ka in tic ma in itiyo tye me pur, myero iti ticci me pur matek dok ki cwinyi ducu dok ma imaro bene. Ka ticci tye nyo gwok i opic ka mo nyo pa gamente nyo tic pa rwedi, myero bene iti ki cwinyi ducu dok iti matek pien enoni en aye bikelo alokaloka. Ka dong pi Acholi myero wan ducu wati ki cwiny acel. An Rwot David Oneno Acana me aryo. Lobo rwodi me Acholi. An atamo ni alok ki lwak me Acholi ma nonokke i nino matin-ni. Angeyo i nino mukato angec ma karama pudi acwalo dwana bene ma nonok pi kit me kwero karama ki lok mogo ma aloko iye manok. Ci mukwongo amito acwal pwoc bot rwodi ducu me Acholi. Lwak ki lutela me Acholi ducu, luditowa ma gitye i gamente macalo luminista, ludito diniwa macalo bicops kacel ki luticgi, lumema me palamen ducu me Acholi, Luwang ladit lobo ma gitye i lobo Acholi kany, wegi kom abic, wegi kom adek, wegi kom acel, ludito kaka, rwodi kweri, ludito adura ki wegi gang ducu. Apwoyo wunu wun lwak me Acholi me bedo i kare man. Dok ki me gwokke i yo mukene ducu me nenone ni kwowu owoto maber dok wucobo bene mitiwu mabeco ma wun wumito. I kare man ma mwaka dong cito ka tum, i kare ducu dok i kabedo ducu, dano bedo kun gingiyo kit ma mwaka tum kwede. Pien pol kare i acakki me mwaka, dano gibedo ki mok nyo gibedo ki yub i gin ango ma omyero gin gitim ma mako kwogi nyo pigi gin kengi kadi wa pi jo mukene bene ma nongo gibedo kwedgi. Ci opore ni ka wangiyo kor ticwa, wangiyo kwowa, wangiyo mitiwa, ka ce rwatte ki yub man ma nongo wan oketo i acakki me mwaka nyo i kin kare moni ma nongo wan obyeko ni omyero wati kwede. Pien macalo dano adana, omyero ngat acel acel obed olo ki latin yubbe mo ma en bedo kwedgi. Wek odor kit me kwone, kono en kwo kene, kono tye i gange, kono en tye i gang pa ngat mukene. Man pire tek. En aye weko in bene ibedo ki lagam ki lanyut pi jami ma nongo in itimo i kwoni. Dong amito acwal pwoc bot lwak ma Acholi ducu ma gutiyo matek nicakke ki i kom lutino kwan nio kwede i kom ludito. Jami mapat pat ma wun wutimo ma olo okelo alokaloka maber i kwowu, amito apwowu iye dok amito acuk cwinywu ni wumedde kwede dok ka twero wutim makato ma dong wutimo-ni. Amiti bene acuk cwiny jo mukene ma kare mogo nongo jami me kwo pe owoto maber ki peko bene mukene ma dano onongo jo mukene two jo mukene to omakogi ki kit kwayi jami mukene maraco. Mukene ma nongo otimme nyo gwok pe lubbe ki mitini, mukene mungolle angola. Ci amito acwak cwiny jo ma pe ginongo ni mwaka man otum igi maber ni kare pud tye me yubo jami mukene ma pe otimme maber. Pi jo ma gurwenyo kwo danogi, alego pi tipogi ni oywe i kabedo me kuc, kadi ka an pe aromo o. I kin gang nyo botwu nyo aromo lok kwedwu kacel acel, ento myero wunge ni peko ma gudo komwu ducu nongo an cwero cwinya dok nongo alego iye pi wun. Kadi bed ni angeyowu kacel acel nyo pe angeyowu kacel acel, ento macalo Acholi nongo gin ma gudo komwu wanga nongo an abedo ki cwer cwiny iye ka jami marac, ka mabeco bene ci nongo abedo iye ki yomcwiny. Ci dong ka wangiyo jami ma obedo ka timme, an aneno jami ma obedo ka timme i Acholi kany, amito aket i dul aryo, ma tutwalle amito anen jami ma nongo weko wan pe wawoto anyim maber nyo pe oweko wan obedo ka wot anyim maber, obedo ka diyowa nyo obedo ka ruco kwowa. Jami ma egi-ni tye jami ma mukene a ki woko ki mukene ma a ki i kinwa kekenwa. Dong i kin peko nyo jami mogo maraco ma obedo ka timme ma a ki woko, en aye obedo lok mogo me gero, jami mukene ma obedo ka buro kwo pa dano, okelo bene wa to, okelo bene wa rwenyo jami pa dano, onyayo can bene cing dano. Lok ma kit eno tye kun labolle tye i apar ma wun wungeyo ni lara me ngom i apar i kin Madi ki Acholi pud kijino ajina lokke peya otum ka ma kicibo iye matir atir pud peke ma weko dano ma kunu pud gibedo ki lworo dok gibedo ki cwercwiny. Meno jami ma a ki woko ma pe tye obedo ka wot maber ma kun nongo jo me apar ene ginongo ka lite-ni ento mako kom wan Acholi ducu. Jami mukene ma gwok pe waneno matir ma waye odonyo i kinwa ene lok pa jo ma gia ki woko ma gibino i lok me ngom. Ma gibino ka kwato dyangi, nyo gibino ka pur, nyo gibino ka wango yat, ka tongo yat me awanga wek odok makar ka wek gin gicati. Ci tutwalle obedo lok pa jo man ma gileko dyang, en aye onongo odiyowa kany matek, ma onongo wan pe waneno ento jami-ni enoni onongo tye ka balo tekwarowa. Dok bene onongo tye ka kelo kwo ma pe ber, pien jo ma gin gibino i kinwa kany-nyi jo mogo ma wan pe wangeyogi bene pe wangeyo ka ma gua ki iye. Ento gin gutiyo ki diro me bedo me tic ki cente me nongo ngom, ento i agikkine odok ayela botwa kany ma dano onongo peko, cam pa dano kibalo ki i poto ma nongo dyangi kicore iye. Wangeyo ni gamente obikatti ma ladit lobo kikome okatti ki lok iye ni omyero jo ma kit en onongo gua oko kong. Ento ki bota pud pe ayeng kit ma jamine owoto kwede pien ni kicako ento agikkine dong pe wangeyo ngo mutimme. Ento lok ma an anongo en aye ni dyangi pud tye ka ma kigurogi i kin gang. Ci koni abiwaco tamma ka ma. Kit ma aneno kwede, kit ma nongo myero wati kwede iye. Lok mukene ma a ki woko bene ma obedo ka yelo wan acwele en lok pa Koromojong. Wapwoyo gamente bene ni guketo tic matek iye oweko olo odok piny manok. Ento wangeyo ni joni pud gilwite ma dyangi pa dano pud tye bedo i kem. To bene i kine pud tye. To mubedo tye ma cokcok ma nongo obedo tye pa Emol ma kineko dano ma kiryemo tektek ka kineko. Ci lok pa Koromojong bene pud tye. Imed ki eno lok me lee tim ma a ki kidepo ma weko kwo bedo tek ki dano pien ebalo cam pa dano ki i kin gang. I kine bene wangeyo ni en lee tim-mi bene oneko dano ki peko mukene mapat pat. Peko mukene Bene tye kaka mukene ma tye gurumo wan kany ma gin gidonyo ma pol kare lokke ducu weng bedo i lok kom ngom. Kaka mukene ma gitye i Cudan ma kupiny kany bene gitye ka diyo dano ma gitye i lamwo ma kare mogo gero gero bene bedo tye. Ka wadwogo tung i koc kany i koc lee omegiwa ma gia ki i lango ki kabedo mukene Gitye ma gupong kunnu matek, ento tim mogo ma pe rwatte ki tim me Acholi ki kit me Acholi tye ka timme kunnu, tim mogo me jokjok, nywaro lutino matino ki jami mukene tye bene ka timme. Man eni bene weko awaco ni en jami ma a ki woko-ni tye ka kelo bene tekwaro maraco ma oweko kombeddi Kitwa macalo Acholi tye ka lokkeo, kitwa pe tye kit matir kit ma kit Acholi myero obed kwede. Pien ka waneno kombeddi i yo mapat pat, dano pe gibedo maber ki luwotgi, inongo yet ki daa, leb ma pe atir ma myero pe kiti kwede i kin dano nyo i kin lwak. Tye ka wot i kin dano ma pe winyone mit, balo nying tektek tye ka wot i kin dano. I kin gang kuca bene jami mukene ma tye ka weko kwo pa dano pe woto maber en aye ni dano kadi ka giti matek ma camgi cek maber inongo ni Dano ma a ki woko ma gibino ka wilo cam gibalo wel cam moko ma nongo wel doko lapiny ma nongo weko kare mogo kit me pur dano dong neno wai pe konyogi pien kireto wel cam moko piny ci jo ma i kin gangi nongo pe gitye ki yot pe watye ki kit yo mo bene nyo kadi pa gamente me tedero ma weko wakonyo ki joni egoni. Kare mukene bene en gin jo ma gia ki woko-ni gibino kun nongo gitye ki lim i cinggi, ci dong lim enoni gin gibedo ka tic ki dano ni myero kiden ki botgi, mogo gideno pi nino acel, mogo gideno pi cabit acel, mogo gideno pi kit kare ma nongo gin gimito kwede dok ma nongo lubo kit mitini ci oweko dano tutwalle omegiwa i kin gang kuca gitye i poto i peko. Ma kare mukene karatac ma nyuto gin anga kikwanyo woko ki jami mukene. Man weko adwogine bedo tye ni kare mukene dong kimayo jami me ot, kare mukene dong kicato ngom ma nongo myero pe kicati. Ci man jami ma gitye ka a ki woko mukene ma atamo ni myero aloki iye ma tye ka diyo dano. I kinwa kekenwa kany jami mapol tye, wangeyo ni can tye madit ma odiyo dano. Ma can-ni eni bene kare mukene a ki i kitwa, ni kitwa me tic matek kit a yam con acwali lutic matek-ki dong peke kom kare-ni. Wac kom dong tye ma pol kare lutino ma pud gitye ki kero ma myero gubed ka tic matek inongo gi dong kidiko con nongo dong gityeko gure gitye ka boko lok gitye ka namo. Ma kun en aye cawa mabeco ma onongo myero nongo kibed ka tic kwede. Waneno bene ni jami ma tye ka timme ma onongo myero wan aye wacung iye matek ma en aye bedo yabo anyim pa dano macalo lok me kwan tye lapiny tutwal ma kadi gin ma myero wan otim en aye myero wanong yo ango ma weko kwan bedo piny. Ka icito i kin gang kuca, inongo ni lutino ma giweko kwan noko ma peya guo i kilaci abiro pol, lutino anyira wa lutino co weng. Kun watye ki kwan ma kiwaco ni kwan me nono ma gamente aye culo nicakke i kilaci acel me o i kilaci abiro ki mukene bene. Ci omyero wange ni ka ma dano pe okwano iye matek dok madwong gibedo goro dok dongogi ki dongo pa lobogi bedo lapiny kit macalo watye ka nenone kobedo i Acholi pien jo mukwano dong kobedo gudoko nok i Acholi jo ma tye ka kwan bene tye manok. Ber bedo i paco bene pe tye maber pien tim me gero tye ka medde ameda i kin gang, kwo ma i ot i kin co ki mon, i kin lutino ki lunyodogi, i kin wadi tye matek ma pol kare lara ki jami mukene en aye tugo jami ma kit eno. En aye bene oweko dano pe tiyo matek kare mukene. Kit ma nene awaco kwede, inongo ni mato kongo tye bene matek ki wac kom ma oniango i kom dano. En aye bene oweko apokapoka mogo ki miti mogo ma konye peke tye i kin dano. Inongo ni wabedo ki kiniga ki adegadega ki roro i kinwa ki nyeko ma kit ma nene awaco kwede bene balo nying. Ma woro dong peke i Acholi kany ocakke i kom ludito wa i kom lutino. Pien ka iwinyo lok ma ludito mogo giloko, pe tye lok ma tiro dano, pe tye lok ma konyo dano, lok ma nongo kelo apokapoka keken, lok ma kelo cac i kom dano. Man eni nyuto ni kwiya piny kombeddi tye i Acholi madit mada. Pien ka wa dano mukwano loko lok ma omyero en pe eloki, meno enoni nyuto kwiya piny. Kwiya piny pe te lokke ni bedo i kom jo ma pe okwano keken, wa jo mukwano bene gitwero bedo lukwiya piny pien nongo nyutte i kit ma gin gitimme kwede nyo kit ma gin giloko kwede. Man kit ma dong awaco kwede oweko kit matir orwenyo woko ki i lobo Acholi. Gen ma myero acel obed kwede, mar ma myero acel obed kwede, ribbe ma myero acel obed kwede, tic matek ma myero acel obed kwede weng kombeddi tye ka rweny woko mot mot. Ma eni pe ber pi wan macalo kaka nyo macalo dul ma tye kun wangeyo ni i lobo Uganda ni watye ki jo mukene ma gin bene gikwo kany. Pol kare abedo ka wacone ni kwo ma kom kare-ni kwo me pyem ci wan acwali Kit me pyemwa i yo me kwo tye ka dok woko piny. Can wangeyo angeya ni kadi wa gamente wa bene owaco ni wan aye wan lucan loyo. Dong maracce loyo en aye ni jami ma gamente kelo me konyo dano pe tye ka kelo alokaloka wa kulu. Ka icito i kin gang kuca, ineno can i kom dano ki kit ma dul kom dano nen kwede ki kit ma dano rukke kwede ma ineno ni cam pe tye ka romo kom dano nyo dano pe tye ka camo cam mabeco ma moce tye mumyero wek okel kero ki kwo maber. Ka icito i odi yadi, inongo nongo lutic nok, inongo nongo yadi peke, inongo nongo dano mumyero gunong yadi pe gitwero nongo yadi pien kare mukene kiwaco ni myero gucit guwil yadi awila ki ka mukene. Ka icito i gangi kwan, inongo gangi kwan mukene kabedo peke ma romo lutino, ka ka ma kibuto iye abuta inongo ni kabuto bene pe romo lutino. Mogo inongo wi odi tye ma cwer, mogo inongo ot kwan nongo bute mukene omuk woko bene. Ento inongo lutino ma wan watamo ni gin aye myero obed anyimwa ni myero gukwan kunu. Ka iwoto, an awoto i lobo Acholi ni eni dong Pol kabedo ka weng, ento inongo ni kit me wot bene tye matek pien yo nyo gudi tye maraco mada. Ma ka i kare me kot ma an bene aneno ki wanga, kare mukene ka kot ocwer kong omyero ocung woko pien nongo wi kulu mogo pii dok opong woko, kur dok ka pii oo ka wek okati. Man eni oweko kadi wa lok me cat i kin gang ki dano nyo kit me wot pe tye maber pien gudi ma gitye maraco. Dong wangeyo ni pi kare mapol wan obedo ka lok kun wakok i kom peko ma obedo tye botwa kany macalo lweny ma en aye wan owaco ni oweko wan watye marac-ci. Ento amito wacone ni mwaka bene dong ocito kombeddi nicakke ma dong wawaco ni kuc tye kany ma omyero olo dong alokaloka mukene mabeco bene obed tye. Man eni nyute ni lutela ki luloc wan ducu pe watye ka tic matek dok pe watye ka nyuto yo ki danowa kit ma omyero alokaloka obed kwede. Watye ka keto kerowa bot gamente ma meno bene pire teke ento kit ma awaco kwede jami ma gamente tye ka kelone pe tye ka kelo alokaloka, alokaloka pe tye ka nen i kin dano. Ci man eni onyutta gin acel ni macalo wan acwili, wan pe watye ma wayubbe dok pe watye ma wagure ma watoro komwa kacel, ma watye ki dano ma waketogi nyo dano ma gin odyere ma gin giromo tic piwa macalo luryeko pien watye ki lutinowa ma gukwano ma gitye paco kany, ma gitye ki tic i gamente, ma gitye woko bene, ma gitye ki ngec mapol. Ento ngati mo ma dyere me bedo ka ngiyo piny peke, pien wa i cawa-ni myero wabed ki jo ma gitamo matut pi Acholi, jo ma gineno anyim nyo gineno mabor pi Acholi, jo ma gikatti ki yub pi Acholi ka gipoko ni man eni opore nyo gwok ki lucung i wi bye, man opore ki ludini, man opore ki ludito tekwaro, man opore ki lwak ata-ni wek kiti iye. Pien ka onongo jo ma kit eno tye, onongo kono yam gukonyowa ki neno peko ango ma obibedo tye ka lweny otum. Pien kombeddi-ni eni, wan pe watye ka dongo, watye ka nongo peko mapol ma onongo omyero pe wanen. Lutino ma odwogo ki i lum kombeddi gitye ma gitye ka tute atuta. Ma kare mukene gin jo ma kit eno ka piny ma kel kel nyo piny ma mito bedo ngur ngur giromo tic kwedgi oyotoyot pien ni pe wabedo ki yub mo ni i nge lweny Acholi bibedo nining, anga gi ma myero gikonygi nyo calo lok me kwan, lok me ngom, lok me yotkom, lok me tekwaro, pur ki gwoko lee gi ni pe wayubbe iye pien ludirowa nyo lunen piny nyo lutam matut i Acholi kany gipeke ma gin gukati ka maleng nyo ma kicimogi nyo ma gudyere ni myero okonywa. Ci dong kadi ka eno pe otimme, atamo ni omyero wan macalo Acholi ngat acel acel omyero ocak nenone ni alokaloka obedo tye. Alokaloka ma myero obed tye myero ocakke ki i kom ngat acel acel ki i ot acel acel ka omyero omak wan woko ducu. Omyero wabed ki alokaloka i tamwa, kit ma watamo ki jami, ki jami ma watamo woko ni weng ma mako kwowa. Kono en aye lok me yotkom, kono en aye lok me pur, kono en aye lok me nyayo lonyo, kono en aye lok me gwokke i kinwa kekenwa, kono en aye lok me jami ma omyero watim. Ma macalo Acholi, omyero wanen kit yo ma watamo kwede ki kit ma ki tam ango ma watamo ma omyero tamwa ma kit eno walok woko. Gin mukene ma omyero wan bene waloki ka wamito ni alokaloka obed tye en aye kitwa. Kombeddi kitwa dong oballe-o, nen dong awaco kitwa, kitwa me tic matek dong peke kombeddi. Kitwa me ada kombeddi dong peke, kitwa me marre dong peke, kitwa me wat dong peke, kitwa me woro dong peke. Maracce loyo en aye kitwa me tic matek. Pien wek jami obed maber nongo itiyo matek. Tic matek-ki eni pe ni tic me pur keken ento tic pa ngat acel acel ma tiyo. Ka calo an Rwot, tic ma an atiyo macalo Rwot, myero ati matek dok ki cwinya ducu. Ka in tic ma in itiyo tye me pur, myero iti ticci me pur matek dok ki cwinyi ducu dok ma imaro bene. Ka ticci tye nyo gwok i opic ka mo nyo pa gamente nyo tic pa rwedi, myero bene iti ki cwinyi ducu dok iti matek pien enoni en aye bikelo alokaloka. Ka dong pi Acholi, myero wan ducu wati ki cwiny acel. Ci omyero wanong yo me jingo ot kacel acel, pien wan wangeyo ni ot kacel acel en aye guti madit mada. Pi wan macalo Acholi, macalo kaka, kadi wa pi lobo me Uganda, ki wi lobo woko kulu, jami ma timme ma kilonge kwede i lobo-ni weng ocung i wi ot acel acel. Kadi lok me wibye a ki i ot moni, lok me pur a ki i ot moni, lok me yoto kom a ki i ot moni, lok me ribbe a ki i ot moni, lok me mar a ki i ot moni, kit pa dano a ki i ot moni. Ci omyero wanong yo me jingo odi kacel acel wek kit matir ki kwo maber ocak a ki iye. Ka weki ka waribo ducu weng, ci wan macalo Acholi waromo kelo alokaloka ma wamito. Omyero alokaloka ma watimo-ni eni okel kwo maber i ot acel acel ma nongo dano-ni ma i gang ot acel acel-li giromo kwo i yo mupore dok giromo timo jami ma gin gimito timone pi kwogi. Nongo giromo yubo ot maber ma gibuto iye, giromo camo cam maber ma kelo yotkom, giromo rukke ruk maber, giromo culo lutinogi i gang kwan, giromo cito i ot yat mo keken, giromo bene wot me cito ka mo ka ma nongo gin gimito. Dok nongo gitye ki cente ma nongo gin gigwoko. Pe man ma nongo jami ka kinongo kicato ci dong kiloko doko cente ka dong otum nongo gin mo pe. Omyero olo dano obed ki jami ma nongo gigwoko. Ci en ka kwo ni eno ni wanongo ci nongo Acholi romo cung maber dok bene giromo dong nen. Ci lok me can bene ma kiwaco ni wan lucan dong tutwal-li bene bia woko ki botwa. Ci omyero jami ma wan onongo nyo jami ma wan otiyo omyero wati matek pien cente ma wan otiyo-ni eni omyero cente-ni olonge i kinwa, lim ma wan onongo-ni omyero olonge i kinwa kany. Omyero jami-ni ego-ni olwong jami mukene-ni ki woko ka calo lim omyero lim mukene oa ki woko ka obin botwa kany. Man timme nongo wan Acholi nongo kibino ka wil ki botwa ma nyuto nongo wamedo kerowa me tic. Cam ma wapuro nongo dano bino ka wilone ki kany. Nongo bene wan acwali i kinwa kany wacako bene yubo cuma mogo matino tino kadi me kwoto nyim nyo me pyeto nyim keken pien jamiwa ma wacatogi-o kit eno ma nongo welle bedo piny. Ci ka cuma mogo matino tino tye ma ladyere ki madongo bene myero obed tye, en aye kit acholi ma omyero wanen ni bibedo tye anyim. Wek kadi wa gang kwan ma wan obalo iye cente woko tutwal-li, omyero wanen ni gangi kwan ma tye i acholi kany kiyubogi obedo mupore ma weko miti mako lutino ma woko me bino ka kwan kany. Pien ka dano bino ka kwan nyo ka cato wil botwa kany, gibino gitenyo lonyogi ma guwoto kwede kany, macalo cente nyo ki kit jami mukene. En aye weko kabuto ki cam ma kicamo kany, ki culo jami mukene ma nongo kiculo kany, en aye weko wan bene wadongo macalo lobo dok bene wadongo macalo dano. Ci lok eni myero wan actually wati iye matek lucat wil myero bene gunong kit me cato wil maber ma nongo dok pe kidiyogi ma nongo gin aye gicato jami mapol bot jo mukene. Ci man ducu weng wan wangeyo ni i lobo ni eni wan obedo Lubanga yam oketo cik con me doro wan i lobo kany ki dong opoko cikwa bene matino tino ki bot kwariwa ma yam con. Myero wanen ni cikwa mogo ma tye me doro kwowa macalo acel obed tye ma omyero dano owor cik ma kit eno ka weki nongo jami kiromo wot kwede dok bene kiromo doro dano maber. Man bimitte ni lutela ki luloc me wibye ki me dini ki me tekwaro ki mukene-ni ducu omyero guribbe me tic kacel labongo kit gwong cwiny mo. Pol kare jo man tiyo ticgi weko pe waniang tutwal kit peko ango nyo weko pe wabwoyo peko ma nongo tye i kom lwakwa nyo jami ma bino i komwa. Ci dong bimitte ni omyero olo mitiwa macalo ecwili omyero okati ka maleng. Awinyo dano loko iye mada pol kare, kiloko ki leb mapat pat, mogo kilwongo ki leb munu, ento mitiwa macalo Acholi eni omyero okatiko ka maleng ma mitiwa i lok me kwan tye ni ngo, mitiwa i kom lok cut kom tye ni ngo, mitiwa i kom ngom tye ni ngo, mitiwa i komwa macalo wan lwak me Acholi tye ni ngo, wabed dano ma nining, mitiwa pi jo mukene ma gia ki woko-ni tye nining. Ci mitiwa aye omyero wati kwede. me yeco peko mukene-ni weng ki me loko Acholi odok kabedo mulony, jo ma giryek, jo ma gukwano, jo ma gimare, jo ma giribbe, jo ma kiworogi ki jo ma pe kituko kwedgi. Pe omyero obed miti ma bedo pa dul moni ni wan tin wacako en, mitiwa tye ni ko waroc tekwaro, mitiwa ko tye ni wacul kwan, omyero miti ma Acholi weng cung iye wanong yo me ketone obed tye. Ci man eni jami ma atamo ni ka watimo nyo kwena ma an atamo ni ami wun Acholi ka wukato mwaka obed i wiwu wek diki maka ka wan obino ki lok ma kit eno nyo kadi dul mukene nongo wun wungeyo odi ni man lok nyo tam ma nongo tye wek kinen kit ma gitye ka tic kit ma giromo tic kwede. Dong kom kare-ni eni gin ma tye ka timme en aye wiri wiri kit me cono kwir tye, lok me bolo kwir tye i mwaka manyen ma dong odong cabit manok. Bolo kwir me mwaka-ni eni kit ma aneno kwede kare mukene kaka kaka twero bedo tye iye. Ci an abilegone ni lwak ma acwili pe gurwak wigi ata i kit jami mogo, jami mogo calo me tim gero. Gin ma an alego en aye ni dano gucit mere jo ma gucone pi bolo kwir gucit oko weng gubol kwir kit ma cwinygi mito kwede. Jami mukene ma i nge kokoni ayela yela mogo twero bedo tye dano pe guro wigi lok me ayela yela dano obed mot pien ita winyo kit ma jami mukene pe winyone mit pe atwero lokone ka maleng ento pe winyone mit. Ci awaco mere ni, Wun Acholi, dong wudeno can dong oromo lwak mwaka-ni eni, cokcok gamente mo keken ma nongo tye wanga wun wudeno can iye, ci kong myero bene wawek wutero kit korwa dong cawa ducu ki wawek mwomme i jami mukene. Ci ka dong aye igiko lokka, An amito ni gin ma omyero wan otimu macalo ma dok i lok kom kwan, omyero kinong yo me ngiyo matut gin ango ma weko rwom me kwan tye piny, gin ango ma tye ka kelo can i Acholi tutwalle. Kong kingi, pe gengo mere dano ma gitye ka bino ni gimito konyo ka culo kwan ka timo kit gin ango gine. Ento atamo myero wanen peko ma tye-ni ki i lwite ka wek kicang oko, pien ni kadi ka waculo lutino ma gitye ma gukwano ento can pud tye, konye bene peke. Atamo ni myero wanong yo ma kelo alokaloka i kwo pa dano wek dano gucung pigi kengi. Abimito bene ni i mwaka manyen-ni eni lok man me dyangi ma kore mujong tye ka yelo ki dano-ni, Omyero anong ludito mony walok kwedgi wek kimed rwom me juko koro mujong me bino ka yelo dano. Yam an awaco ki ladit lobo ni omyero kico dano ma gingeyo kor yo ka ma lukoro mujong giwok ki iye-ni wek okony kor lumony. Ento nen calo gin gitye ki gum cwiny. Ma pire tekke en aye wamito ni dyangi pa dano ma kitye ka gwokogi i kama myero kidwokgi gang, ngat man odwok dyange i dwole pien meno lim pa ngat acel acel ci ngat acel acel aye ngeyo kit ma en egwoko kwede ki limme pien dyangi ma kitye ka gwokogi i kami bene two tye ka makogi mapol. Ma kare mukene kit me cango twone bedo tek pien jami ka giketo alwak kata keto cwinye mukene bene bedo pe. Gin ma abitimo mukene bene en aye amito alwong ludito mony aryo ma gitye kany me divijon me angwen ki me abic kacel ki minista me kumalo me Uganda wek kong gin gutita lok man pa lukwat dyang kit ma lok oo kwede. Pien lok mukene ma i ngeye tye ma omyero kingi kore matut, ci lokke dong oo kwene, pien an amito ni lok eno kicub woko wek kinen ngo mukene ma tye i ngeye, pien man lokke ocito kero ki kero ci ocito ci lingak ata, ngata bene openyo kare pe. Kacel ki ludito kaka ma bibedo ka lwongo kacokke pa ludito kaka, amito bene kicak ngiyo Angagi ma gudonyo i lobo Acholi kany macalo i Kocli ki kabedo mukene i Lamor ki tung Kitgum kuca ki dong ngom mukene ma kibedo ka catone pien wangeyo ni ngom mukene ma kicato tim dwar kicatogi olet kicatogi oko. Ento pe tye ngate mo kene ma tye ki twero me cato jami ma kit eno pien meno eno ni ngom pa lwak. Ci wabibedo ka ngiyogi wek kinen kit me dwoko jami-ni ego-ni cen. Koni awinyo ni kitye ka kibikelo dyangi me apoka ma kibipoko cente. Enoni omyero gamente oti tic ki ada ni jo ma yam gurwenyo dyangigi woko con ma dong gimite kiculgi ma gitero iye gamente i kot myero gamente pe oweke enoni. Myero gamente oculgi ka man eno kipoko mere lumuko ni kipok kwede. Ci ka diki maka dong kipoko dong ma dyangi tye ka nya i cing dano ci nongo olet bimitte en olette dong kicatogi ni wek dano okwa dyangigi iye. Ci meno jami mukene ma wabineno. Wabimedde ki lok ki kaka mogo, tutwalle kaka Acholi ma gitye i Cudan ma kupiny, wek wanen ayelayela moni ma kidiyo dano i wang lobo kunnu tung lukungi, agorogi ki kabedo mukene-ni, wanen kit yo me jukone bene. Ki bene wamiti kicak nongo yo motmot me konyo lukin gang i kit me cato jamigi. Pien ada gitye ka diyogi ki wel ki kit me cat ma weko pe ginongo kit magoba mo maber. Wamiti bene kero me tic ki ngom ki nen kit yo mogo ma nongo kiromo tic kwede wek ngom okel alokaloka. Jami mukene ma wabimedde ki timone en aye me nenone ni kiroco cik mogo ma tye i Acholi kany pien jo mukene bene dong pe gingeyo cik ento An amito wacone ni cik ma dorowa o tyeko ducu, cik me pur, cik me nyom, cik me cako nying, cik me timo jami mapol ma mako kwowa tye ento pol dano pe ngeyo ci meno enoni jami ma omyero warocgi wek okony bene me doro wi dano pien dano tye ka tang woko ki dong wamiti wanong kare kit ma wabedo ka lok ki dano lumuku. Odong te ker ma romo angwen abic ma peya watyekogi. Enoni ber meno acakkine, ento dong wabidok piny me cako lok ki dul mogo. Wabikwanyo bulu me lok kwedgi pat me niang kit ma nongo jami ma mako kwogi ki kit ma mitigi ki jami ma gin gimito tye kwede, ki mon ki lwak ki ludito ki jo mukene-ni ducu. Meno enoni wabibedo ka timone wek wanen ka kwer ka ma wacung iye. Wabibedo bene ka medde ki mako wat nyo ki roco wat ki kaka mukene, tutwalle kaka murumowa. I mwaka-ni eni wabedo ki kare me cito i Alur me limo jo me Alur, ker me Alur. Wabedo bene ki kare me limo ker pa jo Buruli ma wacito walimogi kunu ki kabedo mukene ci enoni pire bene tek diki maka Bikonyo kare mukene i kit me cato wil. Mukene en aye obedo ker pa jo me Luo me i Kenya ma gin gubilwongowa i mwaka mukato-ni. Mwaka-ni bene gulwongowa ci pi gum marac an koma pe onongo obedo yot pe abedo tye ci oweko pe wao. Ento lok i kinwa wabimedde ki lok me neno kit ma nongo waromo tic kwede. Ki dong Nenone ni kit matir en aye omyero oloo wan, omyero wamedde kwede, ki dong roco ki jingo ki gwoko tekwaro ki telane. Ker pud pe tye mujing matek tutwal ka icito i kin gang, rwodi gin lucan woko ni weng, rwodi pe tye ki jami muromo, pe tye ki kit yo me tic ma myero guti kwede, ci omyero wamedde ki ilo rwodi pien gin aye wegi gang me i Acholi kany. Ci lutuwa wun lwak me Acholi, man aye kwenana ma an acwalo botwu i mwaka man me alip aryo ki pyeraryo abic. Angeyo dong odong nino manok me donyo i mwaka manyen, ci alego ni wun noko ducu omyero wubed ki yotokom wek wutyek mwaka-ni eni maber, ka dok wukat bene i mwaka ma bino maber ki deyo. Kare man me karama-ni pe awinyo gin mo mutimme marac kit macalo kare mukene nongo peko me to ki lweny ki jami mukene bedo tye-ni. Gin ma wan wamito ma loyo en aye kuc ki bedo agonya i lobo Acholi kany. Pwoyo matek, Lubanga ogwok wun ducu.